Bagaimana kabar kita semua? Sehat? Sudah makan? Sudah ngopi? Sudah minum? Sudah kenyang? Oke, selesai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan ke Tanru Tedong. Cari buah semangka, dapatnya buah rambutan. Apa artinya itu? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Pertama-tama, kepada seluruh gurutta-gurutta yang hadir di tempat ini, Ketua Tampisia, Ketua LDNU, Kakanda Pak Haji Ahmad Solihin, Pak Desa, dan seluruh yang hadir di sini, saya tidak sebut satu persatu namanya. Saya ambil, apa namanya, kesimpulannya saja, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, yang sudah disunat dan belum disunat, yang sama-sama semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya hadir di sini bukan untuk memberikan ilmu. Justru saya hadir di sini hanya mengambil ilmu dari saudara-saudara semuanya. Maka judul yang ingin saya sampaikan di sini adalah saudara. Satu pantun, saya ingin mulai dari sebuah pantun. Ke Surabaya beli bagasi, naik becak disapa polisi. Sebelum saya mulai orasi, maka saudara harus mohon saudara tahan emosi. Kenapa, saudara-saudara, saya berdiri di depan ini ingin menyampaikan kepada saudara-saudara bahwa saudara-saudara kalau ketemu di sini, maka insya Allah saudara-saudara memiliki banyak saudara. Tapi kalau saudara-saudara tidak pernah berkumpul dan tidak pernah bertemu dan tidak pernah bersilaturahmi, maka yakin saudara-saudara tidak pernah memiliki saudara. Olehnya itu, saudara-saudara, kalau mau memiliki saudara yang banyak, maka saudara harus sering-sering bertemu dengan saudara-saudara. Maka saudara-saudara, supaya menjadi saudara, maka harus betul-betul memperbaiki hubungan saudara sesama saudara. Betul, Ibu? Betul? Betul, Ibu? Maka kalau kita ingin menjadi saudara yang betul-betul, maka kita harus memiliki empat unsur yang ada dalam persaudaraan kita. Pertama, apakah itu yang pertama? Pertama adalah ta'aruf. Saling kenal. Ta'aruf. Irissengngi modele'na, irissengngi sipa'-sipa'na. Ta'aruf. Ya. Irissengngi, irissengngi karo perlu, irissengngi nomoro songko'na, irissengngi nomoro wajajunna, irissengngi nomoro sepatunna, supaya kalau kita memberikan hadiah kepada saudara, maka insya Allah saudara bisa memahami nomor songkok, baju, dan hadiah yang ingin diberikan. Yang kedua, saudara harus memiliki yang namanya tafahum, saling memahami. Tidak akan mungkin saudara-saudara kuat persaudaraannya apabila tidak ada rasa tafahum yang diisi di dalam persaudaraan itu. Tidak ada saling memahami. Melo maneng cocok, narekko engka tau, alena bawang naseng cocok, alena bawang naseng tongeng, alena bawang naseng tuju, alena bawang naseng melo magasenna, maka yakin dan percaya tidak akan terjadi persaudaraan yang baik. Ada Nabi Isa alaihi salam terkenal pandai mengobati, bahkan mujarrab Nabi Isa narekko alena burewi, narekko tau buta naburewi madising, yang penting pura moi najappi Nabi Isa. Narekko tau lumpu madising, yang penting pura moi najappi Nabi Isa. Narekko bahkan dalam kisah, dalam sejarah, tau mate dengan izin dan segala kebesaran Allah, tau mate napatokkong Nabi Isa alaihissalam. Insya Allah, cuma pakkutanana sampai saat ini depa gaga missengngi aga pajjappinna Nabi Isa. Kamisseng koe? Kamissengngi? Iya. Tapi engka seddi de nulle mpurewi Nabi Isa. Makkedani, "Weh, pekko carana tu, na idi najago mabbura, idi najago majjappi." Iya. Makkeda engka seddi de nulle mpurewi Nabi Isa. Makkeda ero tega na ero? Makkeda Nabi Isa, iyanaritu tau engkae alena bawang naseng alena cocok, alena bawang maseng alena tongeng, alena bawang maseng alena tuju, sala manengngi tauwe. Degaga situju-tujuanna tauwe, alena bawang naseng cocok. Narekko engka tau malasa mappakkue modele'na lasanna, namo tokkong Nabi Isa mpurewi, de'to nulle madisingnge. De'to gaga makkokkoe? Degaga? Degaga? Degaga mangaku. Ibu? Ibu? Yang ketiga adalah ta'awun. Pertama ta'aruf, mengenal. Yang kedua adalah tafahum, memahami, saling memahami. Yang ketiga adalah ta'awun, saling tolong menolong, saling bantu membantu. Saya yakin dan percaya hari ini, detik ini tidak akan terjadi acara yang kita lakukan kalau tidak ada gotong royong di dalamnya, saling bantu membantu. Wallahi, ye ko alena gurutta de nulle pokangkangekki ye makkoi modelena. Tapi karena alhamdulillah, pemuda-pemuda, sahabat-sahabat, insya Allah hari ini, insya Allah, Allah tidak akan sia-siakan kebaikan apa yang kita melakukan malam ini. Amin ya rabbal alamin. Yang keempat adalah takaful. Yang pertama apa tadi? Ta'aruf. Yang kedua apa? Tafahum. Yang ketiga apa? Ta'awun. Yang keempat, tafaul. Aga yaseng tafaul? Memberikan jaminan aman, memberikan keamanan, matenna pineddingnge, alhamdulillah Pak Ustaz, ye, alhamdulillah, salama sibawaki Pak Ustaz, tuli matenna pineddikku, manengengka, nasaba alhamdulillah, de napaja massolo anrewe. Depa nacappu we rinungnge, takkappo sinangnge es. Es aga je senaro? Es alpokat. Depa natabbukka busarae, takkappo sinangnge, alhamdulillah. Merasa aman. Imana ko we siponenna nangnge. Engka Pak, Bu, Bu, Ibu. Ibu, engka tau sisseng pacarang, yolli ko canrina jokka, mappammula tette 7, lettu tette 12 wenni nappai parewa, lettu namuero lopong makkunre ko bolana, majapi nedding marenna. Magai, de nengka panre-panre okko canrinna. Yollini bawa jokka matteru. Ayo sayang, iya sayang, kita ke mana lagi? Kita ke pantai dulu ya sayang ya. Makkani nisseng matu jokka si matu, lettu si ko pantai, ke mana lagi kita? Kita ke mall lagi sayang. Lepa jokka matteru dini kellang nanre. Majapi nedding rewa. Ibu, Ibu, takaful, saling memberikan jaminan. Tetangga dengan tetangganya saling memberikan jaminan. De naganggui tibeli bolana. Engka pabberre kaluku, pappaberre kaluku to? Itu ga koe? Iya. Engka? Iya, pappaberre ladang. Haruslah pande-pande kasina. Mattengangi massempajang tauwe. Bani pabbangnge, napammeru topi ro paberrena ro. Engkani pabbang, Allahu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pappaberri kaluku sideppe sibawa masigi'e. Bangngi tauwe. Massempajangngi tauwe, engka topa mappaberre. Pura pabberre kaluku, kaluku napaberre, napaberre siladangnge. Sanni-sanningeng maneng tu laleng masigi'e. Asyik. Asyik. Apa? Mapasse maneng. Deni accangngi, boy, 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 boy. Deni accangngi mappaberre ladang. Deni accangngi mappaberre kaluku, tapi ko massempajangngi tauwe, massempajangngi, matinro tette siddi essoe, matinro bali bolae, engkasi mappaberre kaluku, mappaberre ladang, la haula wala quwata illa billah. Mata na de natanro-tanroki tauwe, tennapodo mace paberre'na. Apa idi mato jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya insya Allah dengan empat ini, tafahum, ta'aruf, ta'awun, tafaul, maka tidak ada alasan untuk tidak berbuat baik kepada saudara-saudara kita. Karena insya Allah, kalau saudara-saudara sering berbuat baik kepada saudara-saudara, maka saya yakin dan percaya saudara-saudara banyak memiliki saudara. Ustaz, saya tidak mau berbuat baik. Mereka tidak sepaham dengan keyakinan saya. Karena saudara ada namanya ukhuwah imaniyah. Saya tidak seyakinan dengan dia. Kalau kita tidak mau berbuat baik karena tidak sekeyakinan, karena tidak seagama, masih ada alasan untuk berbuat baik kepada mereka. Apa? Ukhuwah watoniyah. Apa ukhuwah watoniyah? Sikampokki, si RT ki, si RW ki, si desa ki. Si desa, cocok mero. Si kecamatan ki. Taniasi ki si kecamatan, sekabupaten ki. Taniasi ki sekabupaten, seprovinsi ki. Taniasi ki seprovinsi, senegara dan sebangsa. Kalau tidak ada alasan, bukan sekeyakinan kita, deto pada-pada sekeyakinanta, deto pada-pada, deto sikampo, deto sionroang, dena pada-pada negarata, masih ada alasan untuk berbuat baik kepada mereka. Apa itu? Ukhuwah basyariyah. Ukhuwah basyariyah. Mungkin apa? Saudara, karena sama-sama satu manusia, sama-sama ciptaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hablum minallah wa hablum minan nas. Jangankan sekeyakinan, jangankan sewatania, sebangsa dan senegara, jangankan sama-sama manusia, sama-sama makhluk pun kita harus memperbaiki saudara-saudara. Kalau yang kenal kita hanya tiga saudara, ukhuwah Islamiyah atau ukhuwah imaniyah, ukhuwah watoniyah, ukhuwah basyariyah, maka malam ini saya tambah ada namanya ukhuwah makhlukiyah. Sama-sama makhluk, makanya bembe'e, manu'e, sulessuretta maneng. Iya. Ibu, Ibu, narekko massulessurengngi aja mupaja mappideceng. Apa dalilnya, Ustaz? Dalilnya, ja, hadis bettuangenna aja mukurungngi olokolo'e, narekko de mulle panrai. Iya. Aga dalilena? Dalilena, narekko meloki gerei bembe, aja mugere ko yolona siboanna, massi nyawana. Aga dalilena? Narekko meloki gere sapingnge, patarengiwi bangkutta. Maka kalau kita tidak ada alasan karena ukhuwah imaniyah, ada namanya ukhuwah wataniyah. Kalau tidak ada lagi ukhuwah wataniyah, masih ada lagi, ada ukhuwah basyariyah, bahkan sampai kepada makhluk, seluruh makhluk ciptaan Allah, kita semua bersaudara, di mana yang mempersaudarakan kita adalah ukhuwah makhlukiyah. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Narekko mappidecekki, aleta matoa tapidecengi, iyana mua narekko mappijaki, aleta matoa tapijari. Ibu, Ibu, makanya alhamdulillah. Alhamdulillah. Kita berkumpul malam ini, alhamdulillah, ada makanan disiapkan, ada minuman disiapkan. Alhamdulillah, kita bertatap muka dengan para gurutta-gurutta. Tapi bukan makanan yang terpenting, bukan minuman yang terpenting. Ada pepatah mengatakan, "Eating, no eating, important meeting." Ibu, eating, no eating, manre, de to manre, yang penting sipulukki. Alhamdulillah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Jalan-jalan ke kota Mekah, jangan lupa singgah beli cilla. Alhamdulillah, malam ini Ustaz Hamka telah berceramah. Kalau datang ki ke Mekah, jangan lupa Ustaz Hamka passongko cella. Waffaqanallahu jami'an ila ma yuhibbuhu wa yarda. Waj'alna minal ladzina yastami'unal qaul fayattabi'una ahsana. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.